No sa, no sa, así você me mata. Ay, tigre pega, ay, ay, forte pega. No sa, no sa, no salimos campeones. Ay, orientito, ay, ay, cagadito. No sa, no sa, así você me mata. Ay, tigre pega, ay, ay, forte pega. No sa, no sa, no salimos campeones. Ay, orientito, ay, ay, cagadito.